खुलुमबाय लोगोफोर नोंथांमोन बयखौबो नैबे आंनि टिडि प्रडाक्शनाव नोंथांमोनखौ आङो गिबियावनो बरायनानै लाबाय। दिनैनि भिडिअ'आनो जादों जोङो दिनै क्रिसमासनि मुङा न'आव माने बिबार साजायनो नागिरदों आरो बेखौ नोंथांमोना मोजां मोनोब्ला नायलांबाय थादो। हेपि क्रिसमास। Paiti, Trubans. Beda kali empat jam mau tulisannya? Oke. Boleh mana? Ini Trubans. Ini, ini patah kamu kena. Bila langsung baik. Anak kau nulis Trubans. Anak kau nulis dah yang cuma deh. Jangan bilang kamu ni dah sih deh. Aku cuma deh. Ikut. Trubans. Kenapa kena? Oh baik ni. Kerja baik. Nơi ta ni cũng là cái nè nè. Ô cả bốn lần. Nơi. Ai nè. Ta nè paling beri ya. Ini mak ai hen nama mama hen. Mak. Beda kali pai dem nisa. Di saya deh. Beda kali sul kutub sani long pin halam sana. Bini ni dilini pray ni. Gedang. Bini. Kamu ya ke bisa? Papa hai ke Trubans? Papa hai ke? Dia nak tambah. Ini cina ke sini. Nah, cina orang cina. Trubans, ini dah cina mana? Ini. Hello, dah. Nơi cái sinh hoạt sa này sa supaya simple ini kalian baik. Gieo thằng được sơi, không xí được.
लामायाव लाइट होदोंमोन बे लाइटखौ माने बोखारफिनबाय आरो लाइटखौ होबालादि बेखौ जोंनायखौ नुवा नालाय गावदो जल्दी ओइदि गोजानाव गारहर गोजानाव आं गिसोयोलै बिराना बाले दाब्ला आयौ दे नोंबो गाव दाब्ला मोनसे मा खबर बिथां भिडिअ लादों जोङो गिर्जानाव मोनफैबाय आरो देग्लाय गिर्जाखौ एसे सिम्पोलैनो बानायदों एसेबांबो साजायासै आरो देग्लाय बहुत सिम्पोल नुदों आरो देग्लाय